Góðan daginn, Erna heiti ég og er ráðgjafi hjá Væs. Í dag ætlum við að fara yfir lokun árs og lokun rekstrarreiknings og þetta verður sannkallað örnámskeið. Takk fyrir alveg strax. Fljótfærið í þetta. Þetta eru rauninni tvær aðgerðir sem þarf að gera, það er annars vegar lokun árs og lokun rekstrarreiknings. Yfir í Navision og þá getum við slegið hér í leitina upp í hægri horninu reikningsár til að finna þetta. En svo er þetta hérna líka undir deildir fjármálastjórnun, tímabilsaðgerðir og reikningsár. Hér eru tvær aðgerðir svona tvær og þá alltaf að byrja á fjárhagstímabili og það sem við gerum að það er að loka ári á flipanum hér á aðgerðaborðanum og lokar árinu, hún kemur, tekur fram hvaða ár það er og við erum sátt við það og segjum þá já, sem það reyndar ekki að gera núna. Og ef það er eftir að stofna næsta ár, næsta tímabil, að þá er að gera í leiðinni að fara í stofna ár. Og hér í þessu tilfelli er fyrsti síðasta. Hún kemur með í rauninni sjálfkrafa það sem að er næst. Fjöldi tímabil eru þá 12 og lengd tímabils er einn mánuður á milli. Þá stofnar hún hvert mánuð og í lagi. Þá erum við komin hérna með 2015. Þá erum við búin með það sem þarf að gera hér í fjárhagstímabili, svo við bökkum hér einn. Og förum í loka rekstrarreikningi. Þá þurfum við að fylla hér út kyrslu sem þarf að gera. Og þá er að loka dagsetning reikningsárs. Hún kemur hér í efsta reitin. Sniðmát færslubókar. Við hafa hérna fjárhagur og bók sem að heitir lok. Númer fylgiskjals, bara lýsandi lok. Og árið sem er verið að loka, svo þarf að setja reikningin fyrir óráðstafað eigið fé sem er 96101. Svo þurfum við að haka hér í kóti fyrirtækis einingar og velja punktana þrjá hérna því að við ætlum að loka þessu niður á deildir. Það er algjört mest að gera það, þar sem að við erum alltaf með deildir líka. Í lagi og svo keyrum við hér kerslu. Nú er hún í raunin að mynda rekstrarfærslurnar yfir í færslubókina, lokunarfærslurnar á rekstrarreikningana. Færslubókalínur hafa verið stofnar, förum við hér í færslubókina, færslubók og lok. Það eru færslurnar komnar hér sem að núlla reikningana, rekstrarreikningana. Við förum hérna neðst í bókina, kontról og end til að komast á endan. Þá sjáum við hérna færslurnar á höfuðstólinn, líkil 96101. Og þá er mjög gott ráð að stemma sig af við ársreikningin, eins og hérna eignasjóðurinn. Er þetta lokatalan í ársreikningnum? Og svo framvegis, niður á sjóðina. Ef ekki, þá þarf kannski að skoða átt eftir að færa einhverja lokunarfærslur eða að það er ágætt að vinna sig að stemma þetta af. Svo er það bara að bóka færslubókina á og þá er búið að loka árinu. Það er haldið upp á áramótu 2. Og fleira var það bara ekki núna. Og svo þetta er eins og ég sagði, sannkallað örnámskeið.
Ég bara þakka fyrir og ef einhverja fyrirspurnir eru, þá endilega nýta þjónustuborð okkur og senda á sveita tvæs. Takk fyrir.